Bismillahirrahmanirrahim. Wa likulli darajatun mimma amilu. Dan sambungan jih, dan sebutlah bagi tiap-tiap seseorang beberapa pangkat daripada yang dikerjakan. Dan lagi firman Allah Ta'ala, "Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat." Wallahu subhanahu wa ta'ala fauqa ma'rifatul arifin. Fauqa ma'rifatil arifin, wa a'la man wasafal wasifin, wa la yuhitu bihi ilma. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan pernah bisa terjangkau dengan pandangan apapun. Dan ketinggian sifat Allah Ta'ala tidak akan pernah bisa diwasafkan oleh dengan wasaf apapun. Wa la yuhituna bihi ilma. Dan tidak ada yang meliputi dengannya Allah oleh ilmu manapun. Ya. Jadi, nyoe sigohlom neupeubuet geutanyoe, sigohlom neupeugah teuntang wujud, teuntang qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, dan sifeut-sifeut nyang laén. Jadi, payah neuatur cara berpikir lé. Nyan na salah deh. Ha, itamong gob. Ta itamong gob, itamong bisikan nyang dapat wéh-wéh até. Bahaya. Ha, bahaya akidah. Ha, sigohlom neupeugah panjang lebar teuntang peukara nyang meunyangkot deungon sifeut-sifeut Allah, maka neuhadirkan ilée dalil-dalil nyang na dalam Al-Qur'an teuntang wajéb taiktikeuet tiada kekurangan apapun bagi Allah dan tidak ada apapun yang bisa menjangkau tentang Allah, tentang sifat Allah, walaupun bermacam cara lé geutanyoe ingin membicarakan tentang hal nyang na bak Allah. Tapeugah lé geutanyoe, meunyoe lagée nyan hai boh, bék tapeugah tadi. Nah, keunan droe laju. Geutanyoe makhluk, tugaih dan ibadat kiban Allah Taala nyan hana tapareksa deh. Memang hana tapareksa. Hana reuncana pih tapareksa, andai kata tapareksa pih salah rayeuk. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Tafakkaru fi sifatillah wa la tafakkaru fi zatillah." Jangan pernah sekali-kali kamu merencanakan untuk memikirkan bagaimana dengan zat Allah, dan mungkin untuk sampai pikiran geutanyoe, tapi keu teutap ka lagée nyan. Ka lagée geutanyoe peugah, karena Allah Taala ka lheueh neupeugah bak Rasulullah nyang bahwa, "Ma khatara fi qalbil makhluk fahuwa makhluk. Wallahu laisa kadzalik." Apapun bentuk yang ada dalam pikiran manusia tentang Allah, tentang sifat Allah, maka Allah bukan Allah dan sifatnya Allah bukan seperti yang engkau pikirkan, yang engkau sifatkan. Karena Allah bukan demikian. Sifat Allah Taala bukan demikian. Man tapeugah dalil geutanyoe, makiban secara geutanyoe. Nyoe peugah ata nyang kon lagée tanyoe peugah, Allah Taala kon lagée tanyoe peugah. Mangkeupeue tapeugah meunyoe kon ata nyan, meunyoe kon lagée nyan bak Allah Taala? Supaya ngat tateupeue nyang keubeue buet Allah Taala kon lagée nyan. Nyoe keuh nyoe geuyue meurunoe. Meunyoe hana tapeugah, takot-takot na ureuëng teumanyong roh takheun eu. Han takheun eu ngon babah, roh dipeu-eu lé até. Lagée geutanyoe tapeugah sesuatu nyang sesuatu nyan sebagai perbandingan. Saboh tapeugah ata nyoe, saboh teuk tapeugah ata kon. Nyang nyoe lagée nyoe tapeugah. Lagée nyan kon. Meunyoe kon keupeue tapeugah? Untuk tapeuleumah ata nyang nyoe, payah tapeuturi ata kon. Nyang nyoe bak Allah, nyang kon bak geutanyoe. Meunyoe ata nyan ata nyang bak geutanyoe nyan kon lagée nyan bak Allah, keupeue tajak peugah? Nyang peureulée tanyoe peugah, ata nyang tanyoe peugah Allah Taala kon lagée nyan. Berarti mangat that bék tapeugah-peugah aju. Hanjeuet. Meunyoe hana tapeugah sama sekali, takot terjadi hal yang membawaki kepada salah dan kesalahannya fatal. Contoh. Ha. Jadi, ilikot ilée meunoe. Masalah tanyoe, ya, nyoe sigohlom geupeurunoe geutanyoe, sigohlom geupeugah nyang panjang lebar dalam hal nyoe, haba malam jih, malam Senin nyang ka u likot. Ha? Malam Senin nyang ka u likot jih, ha, sigohlom terhentikan pengajian geutanyoe sigoe hameh, ha, karena, ha, beuet langsung geutanyoe berusaha, beuet qada dan takdir Allah Taala langsung. Ha, beuet ngon keujadian. Nyan keumeunan keuputosan Allah. Kiban keuputosan Allah, lagée keujadian bak droe geutanyoe. Nyoe lawét nyoe mangat bacut tabeuet cuntoh droe teuh. Ilôn uroe nyoe lôn peugah haba di ateueh diri droe lôn. Andai kata lôn peugah sesuatu bak ureuëng droeneuh, nyoe nyang teungoh lôn rasakan ilôn kon ata lôn raba. Meunan cit ureuëng droeneuh. Neudeungoe ata nyoe, neujalani ata nyoe, ureuëng droeneuh sebagai termasuk salah satu daripada pemain utama. Karena geutanyoe pih inoe teutabé-tabé. Jadi, andai kata tanyoe taneuk muphom, taneuk pahami, mangat. Kalau seandainya neubri kemudahan mangat lé Allah. Tapi meunyoe hana geupeumangat lé Allah, wéh weueh, salah-salah pungo. Teutreh dia. Berpikir boleh. Nyang hana boleh peue cit? Tapeubeutôi tanyoe pike. Nyan nyang salah. Nyang beutôi ata keuputosan nyang neujok lé Allah. Tanyoe geupike, geuyue pike. Ha, duek ju. Duek ju na. Ha. Tanyoe geuyue pike ata nyan untuk ukuran trok pikeran. Meunyoe han trok pikeran, geuyue iem. Óh watée taiem peue hana lé pikeran. Nah, geuyue imbangi pikeran geutanyoe nyan deungon ibadat. Meunyoe hana ihu keunoe, ihu keudeh, ipeugah lagée nyoe, ipeugah lagée jih. Reuloh teuh. Karena Iblih ngon nafsu dia mencari celah pintu mana yang boleh dia masuk untuk ipuwéh-wéh tanyoe. Ubat paling mudah, ayat paling paneuk nyang mudah tanyoe kheun, nyan keuh geuyue kheun Qul a'udzu birabbin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Nyang geuyue baca ata nyan, supaya lé geutanyoe aman, aman até, faedah jih aman até. Qul a'udzu birabbin nas. Muhammad, katakan olehmu, katakan pada mereka itu, dan baca olehmu. Peue teuma tabaca, ya Allah? Nyang peurtama ilée, tanyoe wajéb tameulindong bak Allah. Qul a'udzu. Katakan olehmu, aku berlindung dengan Tuhan manusia. Karena dasar leuloh geutanyoe, dasar wéh-wéh tanyoe ngon ureuëng. Tanyoe keunoe, tanyoe tadroe deh. Toh nyang trok keunoe tanyoe kiban keujadian, kiban pulan, kiban puléh, pakon lagée nyoe, pakon lagée jih. Nyo kan? Ini phon droe ka aman deh. Tilapéh nyang ka tareugam, takab igoe, tapét mata, tapujuk droe bak Allah Taala, meukham aman. Tapi tiba-tiba, Iblih meunyo han jeuet itamong droe, ipakat ureuëng laén nyang jeuet tamong. Imulop, ipeuseuet ceuga. Seudangkan nyang ka lheueh tabeuet lé geutanyoe malam jih, kanallah wala syai'a ma'ahu wa huwa al-an kama kana alaihi. Allah tetap, Allah ada, ada ia semula jadi, tanpa ada besertanya Allah. Artinya yang bisa mengatur, mengubah, mengotak-atik keputusannya Allah, dan hana yang bisa menyertainya Allah dalam mengambil kebijakan. Allah Taala geuthon. Gohlom lahé tanyoe dalam donya nyoe, Allah Taala ka lheueh neutuléh pajan maté tanyoe. Gohlom geupeujeuet. Dalam donya nyoe, tanyoe nyoe manusia. Allah Taala neuciptakan manusia nyoe bertahap, ataupun neuciptakan makhluk, kon manusia tok, bertahap. Nyang bertahap nyan neucipta lé Allah, Allah Taala nyang keuheundak neupeujadi ata nyan ngon sifat. Artinya Allah Taala na sifat-sifat yang sempurna, yang tidak bisa dijangkau oleh siapa pun dan secanggih alat mana pun. Ipeugét lé meusén, meusén nyan leubeh bangai daripada ureuëng, sabab adak lagak that meusén, meunyo hana ureuëng peugét, hanjeuet, han udeb. Soe hayeue komputer ngon awak peugét komputer? Hayeue komputer, tap, soe teuga komputer ngon ureuëng? Teuga komputer. Jadi komputer jih meunoe benda maté, udeb, meunyo udeb listrik, udeb jih. Meunyo hana heng-heng, aman sabe jih. Meuseu teukeudi data nyang na bak komputer nyang tatuléh 3 thon nyang ka u likot, ureuëng tuléh, ék abéh diingat lagée meutuléh bak komputer? Ha, komputer ék ingat. Soe nyang hayeue? Hayeue ureuëng, ék icipta alat sampai tinggai treb dub nan. Kuat jih, ék diingat. Meunyo hebat, hebat awak cipta. Teutapi leubeh bak nyan pih hase. Dalam kudrat iradat Allah Taala, meunyo dalam ileumèe tauhid lagée nyang tanyoe tabeuet nyoe keu nyoe akan geupeugah, ada istilahnya takluk. Peue takluk? Ikatan yang berkaitan dengan sifat-sifat tertentu. Contoh, fungsi jaroe untuk buet benda ataupun untuk takeureuja peuseuk-peuseuk barang, nyan buet jaroe. Meunyo ngon jaroe geukheun beuet, meunyo pinah ngon aki geukheun sipak. Na beda dua. Tacok ataupun tacok jaroe. Tatapih keunan, meunyo dari sinoe, nyoe lagée meunoe. Nyan tapih keu. Meunyo dari sinoe, ngon gaki. Nyang glung keu dua sipak. Ijak-ijak lé kah? Ya. Ha, memang beda alat kerja. Jadi, takluk nyoe, meunyo kudrah ngon iradah, na takluk suluhi dan na takluk tanjizi. Meunyo bak droe Allah idéh bak azali, oh, harôh meudah. Meunyo bak azali geukheun suluhi kadim. Kiban lé suluhi kadim nyan? Suluhi bahasa Arab, kadim bahasa Arab cit. Peue patôt bak azali, karena kadim nyan sifeuet Allah. Peue patôt bak azali, artinya neupeuleumah ri ata nyan lé Allah bak droe Allah. Sigohlom na donya nyoe, Allah Taala ka lheueh neupeuteuntée donya nyoe lagée nyoe. Ata nyan na dalam ileumèe Allah. Hana taeu nyoe. Nyang geuneuk peugah kanallah, Allah Taala itu ada, wala syai'a ma'ahu, wa huwa al-an kama kana alaihi, nyan suluhi kadim. Lagée thot mantong bak cetak droe. Artinya mantong bak kudrah, mantong bak iradah. Kon bak qadirun dan kon bak muridun. Nyan hana göt neusimak kan? Agak-agak nyang nyoe pula-pula sarko ju, wallahu a'lam. Ha? Ha, nyoe. Pula-pula sarko, oh, beurah lah, biar beurah je na. Meunyoe ka tateumé mandum, ha. Ha? Cuman nyang geutanyoe, nyoe kon jak beuet, jak peubeuet gob, droe teubek ngon. Nyoe teungoh tapeuubat. Bèk teungeut droe teuh. Ha, karena makin siuroe, makin treb laju-laju. Ha, taudeb lam donya nyoe makin jai masalah. Étna geutanggong jaweueb lé Allah Taala ata nyang na bak geutanyoe. Peue masalah tadi? Masalah rezeki nyan ka lheueh na, teukeudi rezeki tanyoe han tamita. Ék na geupeuna rezeki nyang hana tamita nyan lé Allah? Tanyoe hana tamita. Ék na, Allah Taala jaweueb, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Mandum ka lheueh na geupeutreun di langét. Wa fis sama'i, peue umpang breueh di langét. Nyang umpang breueh di langét, dan dari nyan namanya. Artinya, melalui langitlah Allah Taala menurunkan nikmat. Artinya, melalui air ngon ie ujeuen. Nyang keu i laôt jeuet bak ie ujeuen. Jeuet keudroe nyan. Pajan jeuet, até trok watée jeuet dan kabeh masa untuk imeusapat droe. Lagée jeuet nyang meunoe cuntoh. Tupông agar-agar mantong lam kotak, saka mantong dalam empang, ie mantong lam kulak, apui mantong bak kompor. Gohlom tapeudeh bak kompor gas. Ha, apui kéh mantong bak kéh gohlom tacém, beulangoe mantong meulhat bak sandé. Tapeusapat treuk beunda-beunda nyan mandum, tacok beulangoe, nyan tapeuduek. Tacok tupông agar-agar, óh lheueh nyan tacok saka, tacok kaneuk, tacok sendok, óh lheueh nyan tacok peue nan nyan, ie, meusaboh glok. Ha, nyoe kompor. Ha. Nyoe meunoe ka tatamon, ék jeuet keu agar-agar? Ha? Ya, sih? Ha. Peugah, sih. Ha, itu kata ureueng, ha, kan jak lem tu. Ureueng. Ha, na baju agar-agar? Baju pat? Ya. Nyan tanyoe ipéh ngon beulangong lé. Oh, ka pungo kah. Peue kaya pungo ke, ka meunan ipeugah, idut. Tapi hana salah dia nyang kah? Pribadi droe kah hana salah? Tacok tupông agar-agar saboh sendok, tacok saka sikhan sendok, tacok ie sikhan glok, tacok kéh saboh, tacok kompor tapeuduek, tacok beulangong tapeuduek. Tateumok, saka ngon tupông agar-agar ka lheueh talawa, ka lheueh tacawa. Tacok ie dua neuk tabu tacawa. Tacok saboh sendok, tapeuduek ateueh kéh, ie masak. Hana tacét masak. Teukeudi meunyoe masak, saban ngon agar-agar. Tapi nyoe agar-agar na, kan? Hon jak, keuneuk tagua agar-agar. Di tapeugah tagua agar-agar, ata ka lheueh na lam tabak ka masak taguen lom. Hon jak, keuneuk taguen bu, até geukheun taguen bu nyang ka jeuet pajoh. Meunyoe cok breueh pasoe lampang, culok lam kosmoh, bloh ie, óh lheueh nyan peudeb kosmoh, nyan kan taguen bu. Taguen breueh sampai jeuet keu bu. Pitanyong lé ureueng, "Oh, meunan jak, keuneuk taguen breueh nyan itrom deuh." Oh, nyan meunyoe tapeujujur droe teuh beungèh gob. Oh, paléh kah ureueng aja, kutampa kan treuk ngon kèe ulo-ulo itu. Man oh watèe tapeuteupat keu meunan geutanyoe. Mapai tang toh salah lôn tapeugah. Hai peue hana salah meunyoe nyan tutoe, ka pike ngon soe kah ka peugah haba ngon ureueng tuha ka mayang. Meunyoe kon breueh. Hai nyoe. Hanya nyoe breueh. Mailong nyoe putra kuat tagun. Pu teungoh kutagun breueh, pu kutagun bu. Meunyoe bu gohlom masak. Nyan meunyoe le that peue tapeugah geutak. Nah, kaya pungo-pungo droe keunoe. Bungéh. Terkadang-kadang di saat kita berkata jujur, ureueng han geupreh. Nyang galak lagèe nyan meunoe beutapeusalah. Jadi, baroesa duek-duek trok-trok jamé nyan na trok aduen jeulaih keunoe. Aduen jeulaih. Ya, keunoe, kata beulom. Kawan ya. Wah, tanya pun nak nyang droe na biar na jeulaih mantong. Oke, mau yang pun na hidup pun nyang aduen jeulaih. Peugah tadi, peugah bak bangai. Ha, bangai tadi deungoe lé ureueng laén bangai, tapi nyan haba jaroe ngon bangai. Tak gura biar lom nyoe bae. Po, tidak peugah haba nyan nyoe ilakèe poh lé ureueng, nyan ilakèe that. Kiban cara? Hai meunoe. Ha, hai mungken nyan geujak hibur lôn, ha. Ha, jadi bukon bèk serius that bak taseumiki masalah nyang teungoh teujadi. Ureueng nyan biasa kan. Ha. Nyan deungoe, nyoe dah, deungoe-deungoe gua. Nyoe jeulaih. Nyoe jeulaih. Ha, nyoe jeulaih. Peugah jaroe-jaroe lom meunan. Kupeugah lôn hanjeuet lé jeulaih meunan, payah meunan jeulaih. Ha, nyoe jeulaih payah balek. Ikidée, ikidée keureukue. Lôn kalon ureueng meukat boh drien. Lôn beudôh lôn jak bak geuh nyan. Bak ureueng meukat boh drien nyan ureueng teungoh ramé-ramé keuneuk bloe boh drien. Lôn kheun ilôn meunoe. Kiban? Nyan meunyoe neubloe boh drien, leubeh gét inoe aju neupajoh. Bék neupuwoe rumoh. Biasa boh drien meuka trok rumoh meuramak. Jadi bungéh keu ureueng. Ureueng meukat boh drien nyan bungéh keu. Lé ureueng neuk bloe boh drien, na nyang karab hana jadeh. Phon karab jadeh, karab jadeh geubloe. Dudoe bang geutrok geuh nyan geupeugah, "Nyoe bang, nyoe meunoe." Nyoe berdasarkan pengalaman, pengalaman lôn. Pengalaman lôn, lôn kupeugah pengalaman droe. Meunyoe bloe boh drien, buka inoe jih pajoh. Meunyoe ka tapuwoe rumoh, biasa, tiep nyoe meunan. Ulôn keujadian lagèe-lagèe lawét nyoe. Nyoe meuramak. Boh drien nyang ka trok rumoh meuramak. Bungéh guru meukat boh drien, mak geuglong sikin. Oh, droen bèk na pulok-lok lôn, ka na peugah lôn boh drien, lôn boh drien meuramak. Bang, neudeungoe beugöt lé, ka hana geuh, kamoe. Rab jadeh karu. Lé ureueng neuk bloe boh drien, bunoe ka jadeh keuneuk bloe, ya geuh, pu tabeue boh drien nyan. Pu hana göt, bro, dudoe geupeugah, boh kon, geungieng ka teugang, boh nyoe meunan deungoe lé. Boh drien teudapuwoe rumoh ka taboh santan. Taboh saka, mangkan taramah-ramah. Ka meunan teuka peugah, hana geupreh. Hana geupreh ilée. Jadi, 'oh watée tapeugah nyang keubeue buet, nyan hanjeuet bak ureueng. Ureueng boh geupatéh uroe nyoe beutapeungeut. Beutapeungeut, beutapeugah meunoe, beutapeugah meudeh. Nyang ata nyan mandum nyang seubeunarnya ata nyan tika meunan bak Allah Taala ata nyoe ka na. Nyan taneuk peugah bak geutanyoe. Langét lagée nyoe beuntuk, tanyoe lagée nyoe modern, donya lagée nyoe hal nyang ka lheueh na. Nyoe sigohlom geupeuna lé Allah Taala, ata nyan memang bak Allah lagée nyoe. Nyoe peue na ni mita keudeh meunan. Nyang teungoh tapeugah sigohlom, dunia itu ada pada Allah. Sebelum dicipta, sudah ada pada Allah, beserta makhluk dan isinya. Ubena jenis-jenis makhluk nyang na dalam dunia nyoe, semuanya sudah ada dan pasti itu ada bak droe Allah. Tapi ata nyan gohlom geucipta secara qadirun. Watée ka jeuet nyan qadirun, meunyoe teukeudi lagée tapeugah malam jih, tapeugah tanyoe, nyang ilong meunyoe beunda nyan meunyoe beubina meukuat gira ata nyan 11 jaroe watée kubur. Nyan berarti tanyoe menceritakan kita punya kudrat. Kita punya tenaga. Tacok ata nyoe tabeuet terkena. Nyoe geukheun pinah dari sinoe keunoe, nyoe geukheun qadiran. Nampak dia itu kuasa. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Ka laén lom. Kudrah, qadiran, qadir. Ha. Apa beda dua? Kudrah, kuat, kuasa. Qadir, orang yang, qadirun, orang yang kuasa. Qadirun. Oleh nyan, qadirun. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Na kalimat, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Qadirun, panyang alif. Qadirun. Na qadirun. Dai na ya ra. Meunyoe qadirun, nyan sama dengan qadimun. Sama dengan baqiyun. Baqa, baqi. Beda baréh ateueh ngon baréh yub. Makna jiôh-jiôh. Baqa, ata na. Baqi, adak hana tapeugah lagée nyan, memang lagée nyan, na bak droe. Meunyoe teukeudi tanyoe tapeugah ata nyan ka awai na bak Allah sibeulom Allah neupeuleumah nyata bak tanyoe makhluk, nyan geukheun suluhi kadim. Peue suluhi kadim? Patut ia pada masa itu. Hingga dengan waktu yang tidak ditentukan. Lagée nyan sabe-sabe. Na bak droe Allah. Geupeuleumah teutrang keunoe bak geutanyoe. Watée ka lahé u donya ka musyahadah ngon pandangan geutanyoe geukheun deungon tanjizi hadis. Bahasa Arab, istilah tauhid. Tanjiz, tembus. Hadis, tembus pada pandangan yang baharu ataupun tembus pada alam. Itanyoe watée ka hana tatuho dong lé, hana lé alasan. Karena tanyoe manusia, meunyoe tatem dong phon kon keunan leubeh gét. Teutapi karena geutanyoe manusia na geubi pikeran di Allah, na geubi peurasaan, geubi até, tanyoe na beurhak mengambil sikap. Tapi sikap nyang tanyoe cok nyan kon keuputusan nyang seubeunarnya. Peue sabab? Karena nyang beurlaku dalam donya nyoe ka ata geutanyoe. Nyang beurlaku bak geutanyoe adalah ata Allah. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Nyan lagée kalimat nyan beubeurlaku bak tanyoe pakriban? Neujaweueb dalam Al-Quran. Walikulli darajatun, tak semua orang itu sama. Kenapa mesti beda antara si A dan si B? Pakon beda cara tanyoe tacok kesimpulan antara tanyoe dan gob? Likulli darajatun mimma amilu. Derajat itu akan berbeda disebabkan amal manusia itu berbeda. Ilmu dan amal tak setingkat. Ilmu dan amal itu adalah kekuatan makrifat. Peue makna kekuatan makrifat? Kekuatan mengetahui, tahu atas apa yang berlaku di ateueh keputusan Allah. Ék tateurimong nyan meunurot amai teuh. Ék tateurimong meunurot ileumèe. Ngon ilôn lôn peugah bak ureuëng droe, mandum nyang muda-muda, nyang na peurumoh, nyang hana peurumoh, nyang bék trok bak punyueng lôn, ureuëng droeneuh, óh watée na teujadi beurangkapeue dalam dunia nyoe nyang jeuet keu seungkak dada, hampa pikeran, neusalahkan peurumoh. Nyoe teukeudi meunoe keujadian droe bék neumeurumpok lé ngon lôn. Pakon? Berarti ka hék kupeugah-peugah, hana muphom. Baroesa hana lôn peugah ngon babah. Lagée nyang ka tabeuet, lôn peugah ngon buet. Mantong na droe keu bunda. Dan alhamdulillah mantong, alhamdulillah gét thot. Nyan han patéh ata nyang garot. Uroe keujadian, artinya, nyoe cit tanyong bak bunda, padum krek tutoe na kuteumanyong, meutikhan tan. Seubeutôi jih kan hak lôn tanyong, meubacut sikrek kan tak deuet. Ha, kan jeuet lôn tanyong, pakon sampai keujadian meunoe? Kan jeuet tanyong. Hana tanyong ah. Meutanyoe tak tanyong, tanyong keujadian apa pun meuseutôt keujadian, aneuk miet teungoh ijak rubah hai. Aneuk miet teungoh ijak mupéng kleuh hai. Aneuk miet teungoh jiéh layôn rhot u yup. Nyan hana payah tanyong. Nyan tanyong ureuëng beutauhid. Ka rhot meukilah, ya urot. Ka rhot bukah ulée, ya mé rumoh sakét. Ya deuet peurumoh, itu bukan tipenya laki-laki yang tahu amanah Allah sedang ada dalam haknya. Ureuëng inong nyan amanah. Kalau neupeugah Nabi, "Innal imra'ah amanatun." Perempuan itu adalah titipan Allah, amanah. Jangan kau sakiti, jangan kau salahi, jangan engkau marahi, apalagi engkau menyalahkan dirinya. Tanyoe tacok geuh nyan deungon izin Allah. Meuhana geukeuheundak lé Allah Taala, na jadeh keu peurumoh tanyoe. Hana. Dan tacok geuh nyan dalam haleue deungon sabab sunnah Allah. Ngon nikah. Hanjeuet tanyong. Lôn hana tanyong, peugah hanjeuet tanyong. Nyan tanyong pakon keujadian meunoe, berarti nyoe ka tapareksa buet Allah Taala kah? Berarti lôn nyang kutanyong, berarti kan ka kupareksa buet Allah Taala, nyang ka kupeugah bak ureuëng droeneuh peue? Nyang ka tabeuet ka meuthon-thon nyang ka u likot, peue teuma ka tapeugah. Kalau seandainya salah, alhamdulillah ngon doa ramé-ramé, ha, ngon dan meuduek-duek sabe-sabe. Ét lam detik nyan, walaupun lôn gundah seugundah-gundahnya, jangankan untuk tajak deuet, lôn teumanyong pih. Ini adalah kehendak Allah. Lôn cok sinyak, lôn mat. Aneuk miet dirubah saboh-saboh. Nyan aneuk miet kai meuwawa, kai meuranggong-ranggong, aneuk miet nyoe daya bai kalon ka meunan, ya Allah, Rabbi, baki ubé raya imo. Karena ibunda geungieng awak nyoe kli, ibunda raya aju-aju kli, na ibang plang arah na geuteuh droe. Lôn cok sinyak lôn, lôn mat, lôn kheun. Lôn kalon. Kalon teumukai. Ié mata rhot. Lôn cok dada, lôn peuduek punyueng. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka trok janji droe keunan dua. Ka trok janji droe, ka trok janji droe keu deungon Allah. Allah Taala ka geubuktikan janji kah deungon Allah, dan Allah ka neubuktikan janji Allah deungon kah. Meutuwah kah. Lôn cok sinyak, lôn peuéh lalu. Lôn peugah bunda, bèk neuklik. Nyan neuklik susah that lôn. Meutamah susah. Hana masalah sapeue, droeneuh aman, aman tu. Bèk histeris. Pakon, sigohlom neuputuskan lé Allah Taala keujadian meunan bak geutanyoe, ikeue geutanyoe, nyan ata nyan ka lheueh na bak droe geuh Allah. Ka lheueh geupeuseubab lé Allah, ka lheueh goe tabeuet, ka cukôp trép ka tabeuet that-that. Pajan lahé ka geutujan lé Allah, pajan lahé, pajan nyang geupeulahé. Pajan maté, pajan nyang geupeumaté. Peue seubab? Intang teuh nyang geupeuduek seubab inan keujadian. Teukeudi meunyoe meunan keujadian, ka keuh lagèe nyan. Tanyoe manusia geupaksakan untuk menerima keputusan Allah. Terima tidak terima, itu adalah Allahumma la mani'a lima ataita. Nyan ngon aman teukiban cara teuma biya nyoe takot-takot midroe meuawak droe kuhase nyan. Meunyoe meunan-meunan keujadian ka hana bideuet jih kugrôp, kugrôp droe ku lam mon. Oh, kugrôp ju. Ha, sabab na meuh lam mon tagrôp, ha. Ha. Na pesawat terbang inan. Ha, grôp ju. Sabab di tagrôp lam mon nyan kan, trok keudeh u Arab. Bèk silap tacok keusimpulan. Nyan keujadian lagèe keujadian baroesa, geukheun dalam ileumèe tauhid, tanjizi hadis. Peue tanjizi hadis? Geupeuleumah lé Allah, na keujadian nyang lôn peugöt lagèe nyoe. Ha. Makanya lé geutanyoe manusia nyang menjalani takdir, manusia yang menjalani sunnatullah, kita diperintahkan untuk beramal. Supaya ngat na pendamping, bèk teukeujot-keujot teuh. Teukeujot ubé teukeujot, itanyoe lagèe droe teuh. Tai tanyoe lagèe droe, iman tanyoe bèk goyang, peugah-peugah laju. Yang jangan dengan pembicaraan itu nampak kita tidak menerima keputusan Allah. Baik tapeugah ngon babah, tapeugah dengan sifat, ataupun tapeugah dengan perbuatan. Bèk masalah. Meunyoe tanyoe brat that meumasalah dengan donya nyoe, pasti gundah. Siapa saja yang mengharap penuh pada dunia, artinya pada keadaan yang na dalam dunia, permainan dalam dunia, huzina, kamu itu akan gundah selama-lamanya. Nyan hana teunang-teunang nyan. Itanyoe taanggab aman, taanggab seunang ngon na aneuk, taanggab seunang ngon le péng, taanggab seunang ngon rumoh raya. Nyan sampai ngon papa kaya lom, mantong gundah. Pakon? Roh tapeuaman droe bak ata hana. Na seunang lam donya nyoe? Hana. Na bahagia lam donya nyoe? Hana. Na kaya lam donya nyoe? Hana. Pakon? Lam donya nyoe hana kaya. Hanjeuet kaya manusia lam donya nyoe. Nyang kaya dari donya sampai trok uroe kiamat adalah Allah. Man soe nyang kaya? Orang man harasa bidunya fakirun. Orang yang bulong, orang yang loba, orang yang selalu mengharap banyak daripada dunia, kamu akan selalu saja berada dalam kemiskinan. Nyang kaya soe? Wa may yaqna ghana. Orang yang merasa cukup dengan apa yang diberikan, maka kamulah orang selalu dengan kalimat alhamdulillah. Jadi, tanyoe tanikmati udép nyoe. Tanikmati udép nyoe biasa. Nyoe ilôn lôn peugah bak ureueng droen, bèk neungieng, taneungieng meulikot teuk nyan lé tapeugah, lé lôn peugah bak ureueng droen nyoe. Lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah. Kadang-kadang neuteumé lôn, lôn peugah nyoe treun beuet that treuk. Neungieng lôn kalon duek, kalon heu lôn, ie mata lôn ka meuléng-léng. Nyan bèk salah. Kon plin-plan. Memang kita punya perasa. Peue meulôn nyang po aneuk kuklik ureueng droen tu neuklik. Nyang mat sikeumong mata imo. Ha. Thoi hana klik, memang jih meunan droe. Ipeukhem ureueng, nyoe uroe nyoe ipeugah, ban khem teubi hai, tuwoe neuh keu meuti, kiklik geuh. Ha, nasihat di tempat. Supaya lé geutanyoe ngat siap. Lagèe neujok lé Allah, adak han siap geuyue peusiap. Man kiban cara tapeugah persiapan? Beramallah, carilah ilmu. Meunyoe hana deungoe, meunyoe teukeudi salah tatangani, nyoe payah tatôb. Payah tatôb, oh, nyoe dayah nyoe, nyoe han ék lé taseumeubeuet. Meunyoe teukeudi tapré beuet malam nyoe kan, nyoe seuneuk keuh han tajak lé. Pakon droe kubeuo kujak u dayah. Nyoe ya beuo-beuo ibeum tamah lam alasan. Pakon keu nyang kujak u dayah, bukan tinggai ureueng nyan. Pap leumo. Aneuk lôn lumpui lôn, ilôn kuseumeubeuet nyang po aneuk ya awak nyoe hase beuet tinggai aneuk lôn. Nang kamoe mang. Alasan. Hah? Ilôn kubulong ibeut tabalai nyan, nyan hase ju. Pakon sinyak biasa ibeut-ibeut. Nah, nang kana ibeut teubi. Ha, hari deungoe-deungoe awak gob. Keu alasan mantong. Meunyoe geutanyoe han tatem imbangi keuhidupan nyoe deungon ilmu, deungon amal, leubeh-leubeh hana teudong-teudong seumayang sajan teuh hana khusyuk-khusyuk. Keujadian bak gob hase tateurimong, apalagi keujadian bak ureueng laén. Apa pun keujadian bak gob hase, apalagi keujadian bak droe teuh. Ha, lagèe keujadian baroesa nyan ramé ureueng nyang syok. Na nyang sakét. Na nyang uroe nyoe gohlom geubeudôh. Pakon, meupikiran gata that mantong meubayang-bayang. Peue sabab? Bunoe beungoh lalu mueng geuh. Geupeugah, "Tanyoe cot uroe." Hana geupeucaya. Kiban han tapeucaya, tunggu keuputusan Allah. Tak ada istilah mati tak wajar dalam dunia. Wah, wajar malek mawöt trok. Nak mandai gata mati gara-gara icetok lé geumoto pih ho. Meuninggai mandum buet malek mawöt, sabab icetok lé geumoto. Lé biasa mantong. Ha, biasa, 'oh watée tahadapi nyoe deungon biasa, maka insya Allah Taala tanyoe akan bahagia. Dan sampai dengan kapan pun geutanyoe hana bisa menjangkau keputusan Allah. Apalagi ingin geutanyoe taneuk jak pastikan kiban keuheundak Allah. Nyan hasé ngku. Barô deuh keuheundak Allah Taala watée geupeudeuh bak geutanyoe. Nyan pih deuh kadang-kadang han ék tateurimong. Pakon han ék tateurimong? Bukan Allah salah memilih dan memberi keputusan kepadamu, tetapi iman, Islam, ilmu, ibadahmu lah yang kurang, sedangkan nafsumu terlalu kuat untuk ingin, untuk menghancurkan iman dan kepribadianmu seorang hamba dengan Allah. Ya, meunan jih. Meunan kejadian hal yang mesti tanyoe pahami dan mesti geutanyoe jalani supaya bék gundah até teuh. Bék meupikiran jiwa geutanyoe. Meunyoe salah-salah tatangani, nyoe pikiran dan keunong jiwa teuh. Keunong jiwa, keunong peurasaan, keunong ulée siblah. Keunong dikheun-kheun nyoe. Kiban, heh, ikhe, hana beutôi, siblah. Dan kon siblah, salah-salah ban saboh keunoe. Ha, kon lé buet meujeuet teuka isyeuk. Ha, isyeuk nyang kana pih hai. Hai jak-jak lé, bèk meutamah ngon. Dan meunyoe teukeudi lôn salah kuteurimong, nyang keu lôn ngon isyeuk. Weh, keudroe ku lôn deh. Kiban isyeuk, pih ku banjur-banjur kok keudroe dua ku. Peue sabab? Nyan isyeuk keujadian lagèe meunan jih bèk masalah. Kon meunoe keujadian. Hana ngon woe meudan, hai pike lé, stres, tang uroe nyoe hai teuho jak lé. Peue masalah? Han teungoh woe meudan, ni plueng toke. Nyang meunan cerita. Meunyoe meunan, tadayang bak isyeuk dan tadayang bak hai teuho jak lé. Maka jih, untuk tapahami ata ileumèe tauhid nyoe, sukar karena tauhid langsung mengenai keunoe. Tauhid tasawuf nyoe inoe meu'en. Meunyoe hana paih nyoe, amai lahé han lahé. Lagèe seumayang, puasa, haji, zakeuet, nyan hana nyata. Meunyoe hana beutôi nyan. Maka kita tacok iktibar dengan kejadian. Meunoe-meunoe, berarti nampak nyata keputusan Allah. Cara teurimong lagèe nyoe jih. Nah, lagèe lôn peusan bunoe, bèk neudeuk-deuk ureueng inong. Hanjeuet, sagai-sagai hanjeuet. Salah-salah stres. Boh nama nyang hana sayang keu aneuk. Lheueh aneuk bak jaroe, lheueh aneuk lam lingkue. Nyan bèk takheun, alah hai inong bangai, aneuk hana keunoe lingkue. Teupo peurumoh teuma. Lakoe soe? Lakoe jih soe? Maka meunyoe geubalah lé ureueng nyan, boh teungku droeneuh. Nyan teungku droeneuh si inoe bakok deh ka. Lagèe angkong meunan aneuk. Taneuk lat meudeh han tadong. Bèk lah, tanyoe mangat asyik peusalah ureueng, hanjeuet nyan. Apabila ka salah tapeurunoe, sabab geutanyoe nyang bertanggung jaweueb. Nyan ileumèe nyang tanyoe rumpok dari hal nyoe, alhamdulillah, lôn ngon doa-doa ureueng chik lôn, ngon doa-doa gurèe, ngon doa-doa aneuk miet nyoe, ngon doa ureueng droen banmandum, aman, walaupun sakét. Nyang bèk na tanyong na, maaf ya, nyang teukeudi lagèe nyang neupeugah, hana peugah pih hok peunamoe, hana peugah geulah ku impus jaroe. Ha. Nyan, gaki kutem impus bak sapai, hana kujieb lam thô. Nyang kujieb brat lom. Brat lom susah ureueng. Nyan berarti geutanyoe na peurasaan, na até boh soe lé hana susah. Nyang hana masalah, nyang han meumasalah. Meunyoe teukeudi bit meuninggai aneuk teuh han keujadian sapeue, hana taklik. Meuninggai aneuk dia lagèe biasa, ataupun meuninggai ma teuh hing-hing keudroe teuh. Nyan meuleukeue di tanoh nyan, icok untông mulai mendeng benda. Teuh hana beureh lé apa nyoe, pasti na nyang mumping kleuh. Nyoe na urat hana timang, kacing nyang kadang si wewe ni. Papa lé teupeh. Nyan pih salah cit. Larut dalam masalah tak boleh. Meunyoe én uroe nyoe geutanyoe ka jeuet tajak lagèe nyoe, alhamdulillah. Ha, ngon rahmat Allah Taala, ngon puna ni doa bandum-bandum, hana sampai syok teuh. Tapi trok payah taéh bak kubu. Cara keujadian teukeudi meuseu teukeudi beurangkapeue-beurangkapeue kan, nyoe meunoe ju. Tapi óh watée trok bak uroe, bak keujadian teuh kadang han siap. Maka nyan payah persiapkan di sinoe. Yang pertama, kenal dulu Allah punya kehendak. Kehendak Allah Taala bagi Innallaha la yaf'alu ma yurid. Allah Taala berbuat sekehendaknya. Hana geumusyawarah ngon geutanyoe. Keujadian dalam dunia nyoe bagi mandum keuputusan bak Allah. Innallaha a'tini summa akhadha minni. Allah yang memberi, Allah telah mengambil kembali. Udeb nyoe lumpoe. An-nasu naim, manusia ini para pemimpi, nyoe geutanyoe nyoe para pemimpi. Pajan jaga teuh? Oh, maté-maté jaga. Meunyoe maté droe teuh, nyan baru jaga biet-biet. Ha, ilôn ka lôn niet, memang keujadian bak lôn pribadi uroe nyoe, lôn sedang bermimpi. Ha, nyan tilôn jak barangkaho nyang ada bak teungoh malam woe, pakon. Ha. Meurumpok ngon jih siat puléh hék. Peue meulông nyang po aneuk puléh hék? Iya awak nyoe inoe puléh hék. Sabab hana igli-igli. Na keu filem bak jih sabe. Ya. Iteungoh peulaku. Ipura-pura pajoh beulimeng ikeue ureueng. Ha. Ipeuleukib-leukib aneuk mata droe. Ureueng sakét igoe puléh, mak geukhem. Ha, itu, oh, bukan, si kamoe nyang geucipta lé Allah Taala. Aneuk miet nyan meunan droe. Aman, na seumangat. Ha, meunteuk teuka di leumoh, teungoh leumoh teuh. Nyang keu nyan aneuk miet, aneuk miet sa dua lhèe. En ukuran 5 thon nyang bungong jih. 6, 7, 8, 9, 10. Ha, nyan musyawarah. Ha, kana ngon, kana pat tamusyawarah. Salah-salah tamusyawarah, salah, salah geutanyoe. 10, 11, 15. Mawai-wai sah. Mawai sah barang. Ha, meunyo ka itak tanyoe, itak, meunyo ka tanyoe tak jih keu jitak tanyoe. Iya teuh 15 nyan, nyan keuputusan. Ha. Tanyoe tameulumpoe lam donya nyoe. Ilôn pih teungoh lôn meulumpoe. Berarti nyoe ka geucok pulang lé Allah Taala. Bèk mumang. Ata lôn geupeugah lé Allah. Meunyo ka protes, kupuwoe kamoe saboh rumoh. Nyan pih bèk nyoe. Teukeudi taprotes, "Ya Allah, hana bèrèh meunyoe meunan. Keupeue nak cok jih tok, kiban mai, kawoe malam nyoe mandum." Nyan pih bèk nyoe. Allah memberi, Allah Taala yang mengambil kembali. Kan hana sayang teukeudi. Meunyo hana sayang teukeudi, hana teumeuneuk. Hana lagèe nyoe. Maka semuanya geutanyoe katakan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Lam donya nyoe meunyo geujok na, meunyo ka geutham tan. "Wala radda lima qadaita." Tak akan ada manusia yang bisa lari daripada keputusan Allah. Tanyoe nyoe geuyue peuikhlaih droe. Adak masa teukeudi hana ikhlaih, beuikhlaih deh. Nyoe ilôn lôn peugah-peugah nyoe kon keu ureueng droe-droe, teungoh lôn peugah lom keudroe lôn. Nyoe alhamdulillah na ureueng droeneuh na ék beuet malam nyoe, berarti lôn nyoe kon keu ureueng droe lôn peugah. Teungoh lôn peugah keu ureueng droe. Nyang kubé buet, saya sedang menasihati diri. Ék muphom ureueng droeneuh? Insya Allah muphom, meunyo lôn muphom. Tapi meunyo lôn peugah bak ureueng droeneuh, meubeda keujadian lagèe lôn peugah, nyan ureueng droeneuh juak neukheun. Oh, geupeugah lé biya. Ka geupeugah jih nyan, droe geumudeh. Geudeh mudeh juga. Hana bèrèh nyang meunan. Ha, nyan lôn teungoh lôn tekankan bak droe lôn, teungoh lôn tekankan bak bunda dan bak keuluwarga lôn. Terima. Ha, dan cara nyang tanyoe tangani baroesa, nyoe jeuet keu cuntoh keu gob bacut. Mé ureueng peugah nyan adak uroe phon nan teukeujeuet keurupang-keurupung nyan ureueng teudahe-dahe siat. Persis lagèe beureutoh granat na, hana meuho plueng siat. Lagèe biasa yong jak u laôt, jak u laôt yong kam takawi, kam takawi ju lom. Ha, hana keujadian teupeu beureutoh keudroe. Ha. Oleh adak droe-droe lagèe biasa jih deh. Ha, keujadian lagèe that. Masalah lagèe hék, lagèe hék, susah lagèe susah. Ha, ipeugah-peugah lé ureueng. Ha, nyoe bèk na reuloh-reuloh lé filem nyoe. Ka göt filem, filem tanyoe ka inonton lé gob. Cara geutanyoe nyoe ka inonton lé ureueng laén, aneuk miet geutanyoe nyoe ka inonton lé ureueng laén, nyang keujeuet bèk lé tareuloh. Teungoh na ureueng meuninggai, teungoh dalam gohlom trok neujoh malam, malam dua, malam Jumaat, sa malam Sabtu mulai beuet. Uroe Sabtu éh beuet awaknyan, Minggu éh beuet, hana urusan. Pike lé awak nyoe meunoe kaca nyoe peulibeuet, meuidang. Na meuidang jak peuplueng-peuplueng tabak, ai kira lé awak nyoe. Lôn peugah lôn keu meuseujid, hai. Hana urusan awak kah, bèk ka preh-preh nujoh neulôk. Awak kah geujak jok lima keu keunoe geujak beuet, kon geujak preh nujoh. Ha, mama, soe preh jamé kon piasan kah nyoe. Iya keu jamé kon uroe nyoe. Uroe raya. Nyan nyang piasan dayah. Nyoe piasan gampông, lhèe boh gampông ureueng meuidang. Kah meunyoe na ibi ka pajoh, meunyoe hana ék beuet sampai meuninggai. Meunan kupeugah ngon meuseujid. Ha, bèk ka pike-pike na peuribeuet nyoe dayah nyoe hana. Meunyoe teuka di ka kira-kira ka salah dayah, cok tong jak woe. Hana cara nyoe dum ureueng meuninggai hana peuribeuet. Ha, ka preh baru peureulèe peuribeuet ka beumeuninggai droe keuh. Ha, meunyoe peureulèe peuribeuet nyoe dayah nyoe, cok cangkôi, cok lham, éh sampai johara, nyang ka pri. Ha, mita gapan-gapan mandua mete lom ju keunan. Kiban tapeupeuribeuet seumayang mantong wajéb. Dan meunyoe hana tameulayeue uroe nyoe malam Sabtu, ya awak nyoe pih tangoh uroe nyoe hana beuet. Aneuk miet ka gada. Hai bèk ingat hana beuet ka iwèk-wèk keudroe, nyan susah tanyoe lom. Amun po aneuk miet sagoe jih, po aneuk miet sagoe jih, nyan mandum meubeban. Lôn beban, dewan guru beban, di ureueng droen pih hana teuh, hana teuh jok keusimpulan. Teungoh na masalah meunoe, teungoh na masalah meudeh, ka itamah masalah jih. Alah, hana panik teuh. Alhamdulillah, hana ireumpok panik lôn. Di dewan guru teuka ipeugah. Hana ipeugah lé ka idong. Hana ipeubeuleku. Dah hana soe jeuet cok keusimpulan. Nyoe keuinoe geutanyoe peureulèe beu-ék takontrol droe. Tugaih lagèe biasa. Awak nyoe ié jeuet. Lôn peugah nyoe meunyoe hana teukeudi hana soe seumeubeuet, lapor bak lôn, lôn seumeubeuet. Nyang preh jamé keu urusan tanyoe, meulôn hana payah preh jamé na ikeu. Nyoe acara-acara masyarakat. Khanduri udeb, khanduri maté nyan kon khanduri pribadi, khanduri ramé-ramé. Jamé na ureueng preh, na ureueng gampông. Keucuali barô hana taék u balè lé geutanyoe, ka trok jamé ramé-ramé. Nyan beudôh tamong lam seumeujid, geutamong jamé lam seumeujid. Nyan bèk ka teubiet u luwa seumeujid. Bèk enteuk ka u luwa bageue, woe bilék. Ha, nyan meunyoe teukeudi watèe taarah lagèe meunan, kadang-kadang keu ukeue. Peue ukeue? Na keujadian lom. Bèk na peugah lé nyan, biar meusaboh keu lôn habéh. Ha, kiban bèk tapeugah maté nyan sigeuyue peugah-peugah. Keu teukeudi meusi keujadian, peue keu bak geutanyoe ataupun pat laén, nyang mungken tasaran-tasaran. Nyang bèk reuloh tujuan dasar. Ha, ngon beuet nyoe awak nyoe beuet ju, karena nyoe uroe nyoe meuri normal, ngon beuet, di ureueng teugeujak-jak peue ngieng. Eh, hana peuribeuet kah? Na ureueng tanyong bak lôn hana peuribeuet awak nyoe biasa. Pakon memang peuribeuet? Sidroe meuninggai ureueng, masa meuninggai mandum. Nyang meuninggai sidroe lagèe ku meuninggai mandum-mandum ah. Ha, ureueng teugeujak keudéh u balè. Nyang peureulèe tanyoe keu uroe nyoe keu lheueh neujok. Ha, keu masalah nyan lagèe haba nyan. Ha, cuman lé geutanyoe hana tabeuet malam Senin, di uroe Minggu hana beuet, hana padub. Sabab tanyoe ureueng preh jamé. Teutapi andai kata na masalah bacut-bacut sapat, peugah bak awak nyoe, "Ilôn hana bisa kuteurimong, aneuk miet sakét pruet lakèe idin woe rumoh." Nyan lôn ék lam seumeujid lôn peuleumah. Meunoe manyak cara mudé. Hai impui bak jaroe lôn yue neuh. Hana peuribeuet deh hanyoe gara-gara sakét. Lôn teungoh diimpui kosong beuet. Peue pasai awak kah ka ék beuet tok ka peugah mumang kah? Hanjeuet na. Nyan payah doktrin, payah peurunoe. Ha, dan sikap nyang teungoh tapeuleumah nyoe beda beudeuet. Kon ulok-ulok, kon arogan, kon sok jeuet, kon sok disiplin. Tetapi geutanyoe harus tahu bagaimana menjalani aktivitas yang normal. Nyan keuh nyan, nyoe tanyoe ka trok. Rode, rila rode. Payah rode, payah rode. Rila rode. Pajan tacok kesimpulan kawan. Ci neucok ju, ci musyawarah ju ilôn. Hai meunoe kon hana lôn tem musyawarah kali nyoe, lôn tem. Ha, berarti neucok ju sikap, kiban nyang gét. Ha, pajan watèe nyang bèk meutindih-tindih. Ha, bèk neucok malam Minggu. Malam Minggu bak limong uroe teuk keunoe uroe raya bèk malam nyan. Ha, meunyo teukeudi até tacok malam Senin. Malam Senin jeuet. Berarti malam Senin malam keuneuk keupeuet uroe raya. Peuet uroe teuk ka uroe raya jeuet insya Allah malam Senin. Meunyo malam Minggu nyang pertama lheueh beuet inoe acara, lheueh nyan acara perpisahan. Malam Minggu nyan nanti acara perpisahan di dayah Babussalam. Ha, ka lheueh trok ureuëng nyoe keunoe, geulakée bantu. Ha, untuk peugah acara perpisahan di Babussalam, berarti lheueh beuet inoe. Lheueh beuet inoe lôn Babussalam, meunyoe teukeudi cocok, tacok di malam Senin. Ataupun malam Selasa pih jeuet, meunyoe malam Selasa berarti lhée uroe lheueh nyan ka uroe raya kah? Ka ureuëng peugah. Ha, nyoe lheueh tabeuet malam nyoe. Ha, berarti tabeuet sigoe treuk malam Senin pih jeuet, malam Selasa tacok keusimpulan. Ha, tangieng treuk intang teuh persiapan tapeupah pat nyang han paih malam Senin nyoe. Berarti nyoe na watée 3 minggu treuk. Ha, ubé até tamita-mita. Dan ilôn pih nyoe ka lôn peugah-peugah. Dum nyang na sumbangan, ha, bak soe nyang jeuet tacukeh, tacukeh, pat nyang jeuet tapeugah, tapeugah, ubé nyang na mudah. Lagée reuncana uroe nyan seumoga trok, ha, keu ureuëng Blang Mé Barat. Apa keu si? Cit tanyong Bai Falon. Ha, tanyong Bai Falon, peue mantong jih lam geunaréh nyoe, nyan hana kupecat. Ha, hai peue ya lhat-lhat droe bak geutanyoe. Nah, meuseu teukeudi hana siap. Ha, meunyoe teukeudi meunyoe pakat, tajak. Ureuëng meunasah kota. Ha, ureuëng nyan hana ramé keu padum droe sagai. Aneuk yatim lhée-lhée droe padum droe, aneuk yatim meunasah kota padum droe. Waroe sagai kan? Ha, waroe laju. Ha. Dan meunyoe teukeudi ukuran dua droe, pih awaknyan nyan sijok péng droe. Ha, hai ata geutanyoe meunyoe teukeudi na geujok ubé na, bak ureuëng nyan ka lôn peugah lé peusapa sibacut. Óh lheueh nyan gampông teuh nyang peureulée tahôi. Nah, nyang laén ataupun tapeuthép nan, dum nyang ka na nyan, teumpat nyang ka lheueh tarencanakan idéh di Blancang. Berarti meunyoe pakat malam Selasa, insya Allah malam Senin nyoe tapasoe amplop. Malam Senin nyoe peugah bahwa nyoe jak di mana na. Nyoe na sayang ilôn. Nyoe teungoh brôk akai keu bacut. Adak kon göt that, nyoe teungoh tiang tagai-tagai hana göt, teungoh hék lôn. Nyoe hék bak lôn kuasai droe, bak lôn peutimang meunoe, bak lôn peutimang meunoe, teungoh peutimang peurasaan. Ya ikheun lé pikeran lôn nyoe lôn paih lôn peudeh moto lôn jak siat lôn mén-mén. Nyoe meunyoe teukeudi ka kuteubiet hana kuwoe lé. Paleng-paleng meunyoe kuwoe hana kuwoe gohlom, meunyoe kon kuwoe lôn teungoh kuwoe keudéh u Blang Mé. Hai dak ban barangkaban. Nyan meunan ikheun lé jiwa lôn. Tapi óh watée lôn sarankan meunoe, lôn sarankan meudéh, nyoe meunyoe han jalan kali nyoe, nyoe kupeutahom teuh. Ti lôn kuseumiké tipu buet sagai. Aléh pih teungoh hai lé that kuseumiké. Daripada sakét ku. Sakét di teungoh sakét nyoe peusehat-sehat droe. Ploh impui kon sehat. Bék sampai salah darah teuh. Le that ubat kimia lam badan. Taplôh siat. Ha, peugah bahwa nyoe malam Senin nyoe hadir, bèk treuk. Nyoe biet-biet kutanda sabab ureueng. Le nyoe uroe nyoe lôn ureueng droeneuh ramé-ramé nyang na inoe lam sagoe nyoe blah noe blah deh, neuhibur lôn deh. Bèk ureueng droe mantong teuh susah nak peugah bak lôn. Ilôn barokon sidroe ku kupeuaman ureueng droe ramé-ramé. Nyoe uroe nyoe ramé-ramé ureueng droe bèk tamah susah lôn. Ha. Nyoe inoe meuri seutia ngon hana. Nyoe meunan, ha, meuri seutia ngon hana seutia, nyoe uroe nyoe. Dan ilôn uroe nyoe teungoh kutanda-tanda ureueng. Sideuh leumah mata ku. Kon dendam, kon memilih, kon memilah, kon berarti kon meukareuna-meukareuna, kon hana ikhlas. Manusia lôn, kon aulia. Manusia biasa, kon malaikat. Ha, nyan lôn ingi, lôn ingi, nyang teukeudi deungon lôn duek, lôn kalon. Cit leumah keudroe. Adak ureueng dong lagèe nyan teuh. Dub noe geutanyoe, ka na ikheun lé até teuh meunan meusigoe-goe. Sabab lôn sit teungoh meuiblih ku. Ha, peue hai jak-jak iblih bak lôn, peue pasai, nyoe sit teungoh ijak. Nyoe sit teungoh iyuet-iyuet ku, kiban cara lôn nyoe beujeuet iphok. Kiban cara lôn nyoe beugoyang. Meunyoe goyang lôn, santunan aneuk yatim kali nyoe, nyoe untuk kali nyoe. Nyoe brat iaju-aju iblih. Keujahatan nyang na, nyang ingin ineuk bungkôh lôn, nyoe meubi. Meunyoe lôn peugah lôn, hana santunan yatim kali nyoe. Meunyoe ka santun, berarti ka santun, tapi keudroe-droe ku hana kupeurumoh ata nyang kali nyoe. Hai kupike ata nyang teungoh meuninggai aneuk. Kan jeuet kumeusu lagèe nyan kah? Tapi han kumeusu. Lôn paksa, lôn gunci babah, lôn gunci peurasaan. Teutapi nyang namanya tanyoe manusia deuh leumah. Nyan ban ipoh bulan nyan. Uroe nyan di keujadian jih nyan lheueh suboh jak peugoe kèe. Meukuéh that. Ilôn na cit kukheun lam até, meunyoe ureueng droe cit meugeue-geue. Hai meunurot lagèe abah bunoe tapeugah, meunurot ileumèe nyan teuh. Meunurot ileumèe, meunurot taduek, meunurot tameusalaweuet. Tetapi kejahatan itu tetap ada, karena iblis tidak pernah berhenti, nafsu tidak pernah berhenti. Nyoe ilôn teungoh lôn seumiké nyoe kiban cara, kali nyoe bèk meurasa, bèk masalah sapeue. Meunan si nyan mat kadang tuwoe lôn, sabab nyoe hai item loading mandum. Ha, enteuk tuwoe lôn lé tinggai lé. Ha, termasuk dalam masalah santunan nyoe ata beungoh uroe raya. Ha, nyoe meusigoe ju taseumiké, ubé-bé até, padahai nyang jeuet peugah tapeugah. Hai haji lagèe haba nyan. Ka na le na 30 ribèe sapo, ka na meu'ah uroe raya, ataupun 50 ribèe sapo. Ha, lagèe beurokon-beurokon, nyan teutap harus jalan. Bèk treuk ban tuwoe lôn teumanyong, nyoe siteungoh tuwoe meuwoe lôn. Ha, meuhana soe peuingat-peuingat mubu tuwoe ku baju. Meuhana soe peuingat-peuingat. Ha. Lheueh lôn peugah, that tuwoe lôn lom. Ha, cuma alhamdulillah, mantong geubri keukuatan lé Allah, mantong jeuet taseumeubeuet. Ha, meuhana lôn meulayi malam jih, lôn peugah lom, meuhana lôn meulayi, nyoe entak malam nyoe sapu that. Mungkin kiban-kiban lôn lé ka, kadang pat-pat lé ka lôn duek. Hai ditangieng ureueng-ureueng laén na. Ha, meusti keujadian lagèe geutanyoe peue soe-soe, naudzubillah. Trok lhèe-lhèe buleuen ureueng gaéh bak kubu ka, gaikat ayôn bak kubu. Ti mantong éh lam ayôn kiban nasib di Allah. Nyoe meunyoe teukeudi keujadian lagèe meunan nyang ureueng droeneuh, leubeh hanco neuh lom. Neuneuk tham hana neutoh that. Meunoe jih teungku peurasaan. Maka nyang pelajaran geutanyoe peue, jangan mencintai berlebihan. Akan rusak perasaan. Nah. Bèk brat-brat that. Andai kata sayang, beutôi-beutôi sayang. Tetapi ingat, boleh kamu menyayangi karena nyang peurintah Allah geusayang, leubeh-leubeh keu aneuk droe. Keu aneuk gob geusayang, keu aneuk droe teuh. Tetapi ingat, daripada cintamu itu ada keputusan Allah. "Ahbib ma ahbabtaka," kata Rasulullah, "fa innaka mufariqun bih." Cintailah sesuatu, tapi ingat, kamu pada suatu ketika akan dipisahkan dengan cintamu. Geupinah tanyoe lé Allah, geupeupisah. Ha. Antara orang cinta dengan yang dicintai, pencinta dengan yang dicintai, kalau kamu tidak ingin sakit hati, tidak ingin kecewa hati, maka iringi dengan keputusan Allah. Insya Allah, tanyoe aman dan selamat. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad.